Mông anai mơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free, tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă ruê ta ƀuh lŏm ta tơlơi truh lŏm čar Việt Nam dêh. Yua anŭn ră anai met wa, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi jing ră anai lĕ wơ̆t ƀing mơnuih Hmông. Kơnuk kơna hrơi tơm brơi, tơm dih mơi pơdah mơ̆ kơ tơlơi sa video ñu mŭt pơ sang gơ̆ pơ̆ ñik ñak, lŏm ta kơ tơlơi ƀu brơi kơ hơdip ƀơi anŭn ôh. Lĕ tơ̆ng hrơi anai dơ̆ng, kơmơi hmâo mă mơ̆ng video mơ̆ng anih kring, hơnă Hmông mơ̆. Lĕ tơm brơi kơ hmâo kơ anih Dak Lak kơ tơlơi Dak Nông hăng Dak Lak kơ tơlơi sua lŏn ala, triă phun kơphê, čuh triă phun kơphê ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn anai dêh, anŭn kâo kiăng tơña ih. Yua anŭn hiư̆m kiăng pă, hiư̆m ƀai tơlơi ih pơmĭn, ih kiăng kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta ngă, ră anai lŏn ala ta abih laih. Lĕ ta đang kơphê ta ñu trơi mơ̆ hĕ. Phun kơphê ta. Lĕ ta mơnuih ană ƀuôn sang ta anai tui mơnuih Hmông anai hiư̆m pă. Ñu anai čăm piêng ƀuôn sang, kiăng ih mĭn hiư̆m pă. Hiư̆m ih kiăng ră, ană ƀuôn sang ta ngă tơ̆ng anai. Ƀuh bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi tui mơ̆ng ƀuôn sang. Tơ̆ng ƀuh tơlơi kâo pơmĭn, tơlơi ñu ngă anai anai. Ƀai ñu ngă anai, tơm brơi tơm dih, anŭn 51 blan năm mơ̆, ƀing gơ̆ pơnah, gơ̆ pơđăm čê. Kiăng ñu lĕ ƀing ƀuôn sang kơ tơ̆ng lĕ khŏng ƀô̆ ñu lĕ. Anai, abih bang hơdră anai, ƀuh lăng tơlơi ƀuôn sang, tơlơi met wa, tơlơi ƀing ơi, ƀing tha prin, ƀơi čar Mi, tơlơi ƀơi čar Prang, tơlơi ƀơi čar Thái anai. Ƀuh hơđah yơh tơlơi čang kơ ƀuh ƀăn čơ̆ng song ih, anŭn hơdră ƀing ñu ngă anai. Ñu nao pơ sang ta dơ̆ng lĕ. Ñu lĕ ƀu djơ̆ anŭn, ơi anŭn kơ lĕ kâo đaŏ Ơi Adai kơ lĕ. Kâo đaŏ Ơi Adai, kâo đŏk hră hiăp Ơi Adai, kâo tơmư̆ yơh lĕ anai anŭn. Ñu lĕ ƀing Ơi Adai brơi mơkra brơi lĕ kơ. Ƀing Ơi Adai anŭn brơi kơ anŭn, anŭn năm sang ŏng dŏ anai. Anŭn ñu lĕ kơ ñu ƀu, ñu pơ̆ mơ̆n anŭn. Mơ̆ng sang. Anŭn ñu lĕ. Kơ lĕ tơ kâo đaŏ Ơi Adai anŭn, yua tơlơi kâo yua kâo hrih ŏng anai mơgel ŏng anai. Ñu lĕ kơ thăng mai, kơ thăng tŏk. Anai, tăm anai ñu lĕ. Ñu lĕ kơ. Ih anŭn, anŭn mŭt tơl sang kơ, anŭn prong tơl sang kơ. Yua anŭn pơtlon anŭn, anŭn ƀah ră anŭn. Čang lĕ, kơ đĭt mĕ mai ñu lĕ. Ih ƀuh tơlơi ñu mŭt anŭn pơ sang anŭn kơ, mŭt tơlơi dua pô, yua kơ mơnuih pô lŏn anŭn. Lĕ pô lŏn anŭn, pô sang mŭt pơ sang anŭn kơ lĕ anŭn. Ñu hơdơ̆ng mơ̆ mơ̆n anŭn pô sang kơtang ngă. Anai lĕ čang kơ mơ̆ pran jua tơ čang anŭn kâo pơdjai hĭ anŭn. Ñu lĕ čang kơ pơdjai mơnuih dơ̆ng kơ ñu, ñu lĕ. Tơlơi ñu ngă. Kơ tơmơ̆ tơlơi sô anŭn prong kơ anŭn mŭt tơl sang kơ. Tơ ñu hơi mơ̆ đŏk lĕ đŏk ngon lĕ anŭn. Ông khách đến nhà kia, ñu lĕ. Ông già phải đánh. Ông già phải đánh ñu lĕ. Tơ anŭn ñu lĕ. Tơ anai ñu tơlơi ñu ngă anai kâo lăng. Abih bang tơ met wa kâo mơduôn čar anai čar dih anŭn. Kâo mĭn kơsem anŭn, hơdră ñu ngă. Ƀơi tơm brơi dơ̆ng, tơm dih dơ̆ng. Yua anai ƀơi sang ƀơi ƀuôn kơ črĕ phun kơphê kơ. Tui mơ̆ anŭn hơdip yua ƀuôn sang ta. Phun kơphê. Yua gah kơmơi dih anŭn. Ƀu či plôm kơ lĕ ƀing lăm drơng lah. Ƀu či plôm kơ yan kơ čăk tơ, ƀu či mơdê, mơdê kơ tơ anai, tơ anai. Pă ta pla plôm anŭn, ƀu mơdê anŭn tơlơi hơdip ta. Ƀu dih anŭn lŏn gah Dak Nông, Dak Lak anai. Kơ ƀuh phê kơ, teo kơ. Kơ trôm črĕ hĕ tơlơi teo kơ phê kơ. Ngă ƀai anŭn, ñu mơ̆ng mơnuih mơkŏn mơ̆ tơlơi lŏ kơ yua kơ pô lŏn anŭn. Kơ mơnuih pô anŭn ƀuôn sang anŭn. Ƀu ƀuôn sang kơ tơmơ̆ tơlơi abih anŭn, ƀuh lŏn nao anai ngă anŭn. Yua 51 anai ƀing kơ pơđăm čê pơđăm an. Tơlơi ƀuôn sang ta mơ̆ tơlơi pơmĭn anŭn. Thâo khĭn thâo song anŭn. Ngă dơ̆ng tơm kâo mĭn kâo. Tui kâo mĭn kâo ƀuh. Tui ih kiăng. Tui kâo čang kâo ƀuh anŭn. Ƀai anai yua anai tơl sang ta lah. Anai tơl sang ta ñu lĕ pơdjai tŭ mơ̆ ñu lĕ. Anai tơlơi sô ñu lĕ. Bơni ih lu, tơlơi čun dơ̆ng kơ tơlơi đa ruă ruai anai. Kơnh kâo tơña lĕ thắc mắc kơ ană ƀuôn sang ta. Ñu tơña, yua rup video kơ anai ñu brơi ta lăng anŭn lĕ kiăng ta ƀuh. Kơ tơlơi hơdip Yuan. Anŭn mơi brơi ta ih lăng video pơtlon mơ̆n wă, màn hình pơtlon anai ih ƀuh anai. Hiư̆m pă pran jua ta, mơak mơ̆ hă, tơlơi ñu ngă tơ anai. Tơlơi čơkơi pơhiăp anai lĕ, čơkơi công an, tăm ñu, công an thôn ñu. Công an huyện, công an xã. Rap mơ̆. Taih mơ̆ng sang, nao sang kơ taih. Dah, kơ đi công an. Kăn tâo tơ anai mă. Kăn tâo Mă tăng tết. Anai jik kŏ mă sang. Ñu anai sang điều tra anai, ih lăng. Sang điều tra. Quay thật đấy, đùa. Cậu làm được gì với cháu? Đấy thì đấy nè. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ mơi ƀu djơ̆ mơ̆ brơi ih ƀuh tơlơi video sa kơdrĕč anai. Anŭn anai lu mơnuih ană ƀôn sang ta mĕt wa, ayŏng adơi ta dŏ čar rơngiao. Lĕ wơ̆t ƀing tơpul dŏ Thái Lan, lu mơnuih mơkăn ƀing dŏ hăng dŏ kơna Yuan dih. Ră anai dah ta hmâo bruă ñu lĕ, ta nao pơ xã, kiăng pơ xã nao pơ tỉnh, ƀôdah ta nao tỉnh yơh, ñu lĕ ta dưi ngă. Yua hiư̆m pă lĕ. Nao pơ xã ta nao lĕ, ngă hră ta ngă lĕ, biểu tình ta ngă lĕ, kơ ta ka ngă ta ră anai. Kiăng ta ih ƀuh, kiăng ta ih ƀuh anai hiư̆m pă. Ta ih ruai anai, kiăng ta pran ih anai, kiăng ta pơtuh hlâo ih. Anai pơnah lĕ, kiăng ih. Lĕ ñu nao sang kơ anai, dah kơ dŏ Việt Nam dih lĕ. Yua kơ ñu hăm đŏk mơ̆ ñu lĕ, lĕ mŭt tơl sang kơ čăm pơdjai hă. Ƀă khŏ lĕ lĕ. Anai lĕ mŭt pơ sang ai ñik ƀă kŏ kơ. Jă anai lĕ kơ anai ong anai dơ̆ng sa lĕ kơ. Kơ lĕ čơnă. Ñu lĕ ñu čuh hră hiăp anŭn. Ñu lĕ, ñu djă anai hră hiăp kơ. Ñu lĕ čuh hă, ñu lĕ hră hiăp anŭn kơ čuh, kơ čuh ƀing sang ong ñu lĕ. Anai anŭn kâo brơi ih lăng tơlơi video anai dơ̆ng hă. Tơlơi lĕ anai čuh hră anai dơ̆ng, ñu mă hră boh hiăp Ơi Adai jing ñu mă. Mă hră hiăp Ơi Adai. Ok. Anŭn hmâo boh hiăp Ơi Adai hmâo. Brơi ñu mă anai. Anai anŭn hră anai. Chúng mày đi đốt đi. Thoải mái này. Mă pia pơngao anai yơh. Thoải mái này. Cứ để cho nó đốt đi. Anai mơ̆n ƀai, Yuan yơh anai, đốt kinh thánh anai. Bác giỏi thì đốt đi. Không phải đốt cái này, tao đốt cả nhà mày. Đốt đi. Tao tết thì ngă ih lăng mĕt wa. Cộng sản anai anai, ƀuh yơh. Anai ƀôn sang tơmŏt tơlơi hơdip. Ơ lah. Anai čuh tơlơi sang ta yơh. Anai čuh tơlơi sang ta yơh. Kơ pul tơ ôh lư kơ čang kơ tơ kơ anai lĕ. Kơ pul ƀu ôh lư kơ čang kơ. Sang kơnap mă ĕ, anai anai. Đi, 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 hỏi mời xuống này làm việc, em mời đàng hoàng. Chứ không em không nói gì hết cả, mời đàng hoàng đấy. Mà cô, cháu cô hay có mà dám nó. À không, bên này cũng được không? Bên này cũng được. Chỗ này tôi không ở cũng được. Dạ, nhưng mà không, hai chúng ta đi về cũng được. Đắp đi ƀă čeh hăng anai kơ. Dua čô dih ñu hil leh. Anai kơ anai anai ñu taih yơh. Ơ, dah, ôh huli, pul anai, ôh huli, čang kơ tơ ƀă. Vâng, không phải nói nữa. Ơ, lĕ pơ tŏ tŏ kŭm kơ čĕ, ñu mơi sa tŏ kơ čĕ, tŏ mơ̆n tâo thĕ kơ kĭ ñu. Lạ, lạ. Lạ. Đi sao? Mời đàng hoàng. À, nói đàng hoàng đi. Mời đàng hoàng. Ñu sang ñu hŏk. Lĕ ñu tơ čŏk biăt ñu, jơluh mơtah mă pô ră. Ơ, yơh. Lĕ tui kơ bui mơ̆ tui biăt ñu. Quay tao là chó à? Ngă mơ̆ ră anai. Tui mă. Ta đơ̆ng mơ̆ hră ar kơ yua kơ anai kơ lĕ. Anai mơ̆ anai yua anai kơ bơnai đŏk bơnai anai. Anŭn ƀing anai dah ƀing ană ƀôn sang anŭn hmâo dah ñu thâo hluh anŭn. Hiăp, lĕ đơ gih hmâo mă kâo đơ gih hmâo hră ar. Brơi lĕ mơi kâo nao đŏk mă anai yơh. Mơ̆ lă. Ê lă tui. Mơ̆, mơ̆, mơ̆. Ƀuh yơh, tơlơi ngă. Đi xuống kia, không phải cười. Về có cái gì đâu. Em không cười, em không. Mời đàng hoàng mà, đến đây thì xuống làm việc đàng hoàng chứ không có. Đi. Anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mơdah hăng tơlơi yơh lĕ abih bang hơdip kơnuk kơna kơđang sang Việt Nam ñu ngă kơ mơnuih ƀôn sang Hmông laih dơ̆ng wơ̆t kơ Tây Nguyên ta hmâo phara ôh ră anai. Anŭn mông anai mơi mơdah abih mơnit laih, hmâo mơnit mông ayŏng adơi kơmơi ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, dŏ rŭng răng ră anai kiăng arăng mah mă bruă. Laih dơ̆ng tơlơi pơtuh, tơlơi ur krao čŏk hia ta hmâo laih. Anŭn hơdră hiư̆m arăng tơ mă bruă ră anai. Anŭn anăp anai dơ̆ng kơ hmâo hmư̆ mơi mơdah brơi ƀuh tơlơi lu hloh dơ̆ng kơ ană tơlơi ƀing anai. Bơni ră ƀă anih plơi.